Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka, aka sábado willkta qhantatinsti, arumt'anipxsmawa may kutimpi, jumanakan jilatama, hermano Lino, aka Radio Tercer Éxodo jay uksa tuqi. Diosaxa kunja munasiris todavía, graciapax utji, khuyapayasiñapax utji, taqi jiwasanakataki, jakañsa churaskarakistu aka janchina, aka uraqxana. Ukatwa wali yuspagartan, may kutimpisa purt'asinktan, jumanakampi Diosan arunakapa parlasiñataki. Diosax ukhamax bendispanaya, taqi jilas kullakas kawkha chiqanakantix, jumanakaxa siempre suyapxta aka programa aymara, jumaxa kusisiñanirakïtawa. Todavía Diosax jumar permittam, Diosax todavía jumaru jakañ churtam, saluds churaskaraktam, jumax también yuspagarma taqi ukanakatxa alaxpach Dios Awkiru. De repente yaqhap ugaranakanx utjarakchi llakisiñax, ni ukax faltkarakiti. De repente usuñas utjarakchi, problemanakas utjarakchi, yant'anakas, de todas maneras. Diosax sarakisa, nayaxa jumampïyäwa, taqi yant'anakansa, taqi jan walt'añanakansa, nayax jumarux yanapt'ämaw, siw Diosax. Entonces jumanx wakisirakiw jila kullak Diosat mayisiñama, ukhamat Diosax jumarux atipt'ayarakïtam, usutastas Diosaru makhatma, Diosax siwa nayätwa juman qullirimax, Diosax taqi uka arunakapan qillqt'atäk uk phuqhapuniniw, qullirichix Dios Awkisaxa qullt'apunïtam, yanapt'asirichixa yanapt'apunïtam, jupax ch'amañcht'irichix ch'amañcht'apunïtam, kunas wakisixa jupar makhatañ. Dios bendispan ukhamaxa, aka alwatanxa, janira Diosan arunakap liyt'askasinxa, siempre muntan Diosar jak'acht'asiña, jupamp mä juk'a momento parlt'asiña, oración tuqi. Ukatwa, y Diosarux también mä q'uchumpis yupaycht'awayañäni, Diosan arunakap liyt'asiwayañäni, ukham aka alwatan. Ukhamax yasta julio phaxsinqstanxaya. Ratukiwa ukham phaxsinakas pasaraki, yasta chika maras pasawayxtan, ukhamax yaqha phaxsiru mantxaraktanxa. Ukhamasti, ukhamawa aka uraqix yasta jalaski, ratukipuniw jalaski, y janir jayp'ukipanwa wakisi, ukhamax alaxpach Dios Awkiru thaqtxañasa, makhatxañasa, juparu, y siempre prepart'asxañasa, jupar serviñataki. Cualquier raturakiw Diosax markaparux apxistaspa. Ukhamax Diosax tiempo mayt'askistux todavía parlt'asiwayañäni Diosampi, ukhamaraki jumanakampi. Diosar jak'acht'asiñän oración tuq ukhamaxa. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma, Graciam tuqi todavía mä urumpis qhantatisipkta, mä sabadompis qhantatisipkta. Señor Jesucristo, yuspagaratamaya, nanakaru todavía jakañ churatamatha. Todavía nanakaru aka uraqiru permititamatha, aka phaxsimpis, Padre Santo, qalltasipktwa yaqha phaxsi, aka julio phaxsi. Dios Santo, jumaki nanakampima, ukhamarak Señor, taqi wawanakampi, wawanakamampi kawkha chiqanakantix wawanakamax jikxatasi. Juman wawanakamax aka uraqpachankiw. Aka uraqpachankiw wawanakamax, Señor Jesucristo, diferente markanakana, comunidades. Ukhamaraki jach'a marka, jisk'a marka. Ukhamaraki anqax markanakansa, aka departamento, aka Bolivia uraqinsa, diferente lugaranakana. Aymar parlt'asir wawanakamax taqi chiqan jikxatasi, aka programasta, Señor, jupanakatakiw wakicht'ata. Señor, jumax bendist'am, yanapt'am, aka alwatans p'arxtayam, jupanakax jumar jak'achasirakpan, Señor. Ukhamat, Tatay, arunakamx ist'apxarakini, arunakamx entiendepxarakini, katuqapxarakini, aka tukuy tiemponakan jakkasina. Señor Jesucristo, yuspagaratamaya, aka alwatan, Señor, jumay nayarux yanapt'ita, jumapachpay Dios, aka radiots arunakamx arsma, taqi ist'irinakaru, nayax solamente uskt'asikiwa como mä instrumento. Jumaw aka lakaxs amuyuxs usata, Señor, aka alwatana. Jumarakiw, Señor Jesucristo, aka qillqatanakamps permititata liyt'aña. Ukhamarak, Señor, jumax bendist'am aka radio apnaqt'irinaka, khitinakatix aka maquinanaks apnaqt'apxi. Alwatha, Señor, jupanakaxa, jumaw jupanakarus churarakita ch'amama, tanto janchin, tanto ajayun. Señor, nayax mayt'awaysmawa taqpacha aka Radio Tercer Éxodo uksan irnaqt'irinakaru, Señor Jesucristo. Ukhamax, Señor, aka alwatan ukhamaw jumaru mayt'asiwaysma. Yanapt'itay, Señor, ukhamarak wawanakamaru yanapt'am, amuyunaks chuymanaks llawirt'arakim, ukhamat jupanakax katuqapxan arunakama entiendepxarakini. Jay ukhamaw mayt'asiwaysma, Señor Jesucristo santo sutimaru ukhamäpan, Señor. Amén. Amén. Dios bendispan ukhamax, jilanak kullakanaka, aka alwatansti ukhamawa mä juk'a momento oración tuqi alaxpach Dios awkimpi parlt'asiraktanxa. Diosax yanapt'istpan jumarus nayarus. Jichhasti ist'awañäniwa mä q'uchu, ukampiw Diosarux jak'acht'asiwarakiñäni aka programa qalltañataki, ukatwa Diosan arunakapa liyt'asirakiñäni. Ukhamaxa, akaxaya mä suma yupaychäwi q'uchu alaxpach Diosa awkitaki. Dios bendispan. Ukhamaxa, a ver, jilata operador, uskt'awayamaya uka suma alabanza Diosar yupaychäwi. Gloria a Dios. Dios Awkiya bendispan uka yupaychäwi q'uchuru. La palabra bendita del Señor vencerá. Kunja kusisiñas. Ukhamawa Diosan wawanakapax Diosarux q'ucht'ata. Diosan arunakapax, uka bendito arunakax atipt'apuniniw. Diosax aruwa. Señor Jesucristo arux. Ukwa liyt'atanx Evangelio de Juan, capítulo 1 ukansa, ukhamaraki qallta Génesis libronsa, capítulo 1 ukansa, qallta qalltanx taqikunas Diosan arup tuqiw lurt'atänx. Diosax aruk arsunx, ukat taqikunas lurasina. Ukatwa Diosan arupax bendito, qullana, poderoso, wali ch'amanipini. Kunalaykutix uka aruxa pachpa Diosaw. Uka aru tuqiwa kuntix alaxpachanakans uñjtan, uka intsa, uka phaxsa, uka warawaranaksa, uka planetanaksa. Diosan arup tuqiw taqi ukanakax utji, kunatix aka uraqins uñjkaraktan, uka suma ch'uxña quqanaksa, uka lamar qutanaksa, uka qullunaksa, taqi animalanaksa, uywanaksa, ukanakax Diosan arup tuqiwa utji. Diosan arupaw mä jathampi sasixa. Diosax aruk arsunx ukatwa taqikunas uñstanx, utjnuqanx, kunja kusisiñas. Jay ukatwa Diosan wawanakapax q'ucht'atanx, la palabra bendita del Señor vencerá. Diosan arupax, Diosächixa, Diosax atipt'iripiniw. Arupas atipt'iripiniw. Qawqs jaqix uñisphan Diosan aruparu. Qawqs mayninakas munphan aka evangelio chhaqayaña. Qawqs mayninakas munphan aka evangeliox janis utjaspa sas, janiw ukhamäkaspati. Diosax siemprepiniwa arunakapampi qhanatataskani, arunakapampi mä intjama, taqi lugaran, taqi markan, taqi jaqi taypina, familianak taypina, Diosax uñstaskapuniniw. Kunalaykutix jupax taqi ch'aman Diosaw. Diosax todavía uñantiw chuymanak. Janiw khitis Diosarux atajkaspati. Diosax igualukipun kawkhans arsusini. Arupax siemprepuniw taqi tuqinkani. Ukatwa Mateos 24nx six aka evangelioxa aka uraqpacharuw parlatañapa, uraqpachaw yatipxañapa. Aka Diosatx, arunakapatx. Jach'a jaqis, jisk'a jaqis, reyïphas, khiti profesional, intelectual jaqïphas, teólogopha, taqiw yatipxañapa. Bibliax ukham siw, será predicado este evangelio a todas las naciones, ¿ve? Entonces vendrá el fin. Entonces, jichhürux aka Diosan bendito arupaxa, aka uraqpachanwa arsuta, k'uchut k'uchu ya. Entonces, kunakïxisa, Diosana jutawipakiw suyt'xtanxa. Ukhamax Diosax bendispan, uka q'uchunakax ukatwa tratasi. La palabra bendita del Señor vencerá. Kuna kusiñas. Dios bendispan ukhamaxa, uka yupaych'äwi q'uchuru. Jichhasti munaraktanwa arumt'añaraki aka alwatanxa, taqi khitinakatix Cochabamba markana, Cochabamba markana jikxatasipxi jilanakasaxa, ¿no? Khaya zona temporal, sector Tirani, jay ukawjana utjiw mä tabernáculo. Uka chiqansti mayni jilatasaw irpxaruskaraki, ukasti pastor Dario Pacheco. Jupax mä Diosan serviriparaki. Jaya maranaka, khaya Cochabamba markanxa aka Diosan arunakapa arsuskaraki, jupax qhichwa parlt'iripï, qhichwa. Qhichwa laxra parlt'asirichixaya. Ukhamaraki español, yasta jupax ukham pä laxranak parlt'asirakixa. Entonces, qhichwa parlt'asiri jilanak kullakanakax bastante utjarakix Cochabambanxa. Ukhamaxa jupanakaruwa arumt'araktanxa. Jupanakaruwa arumt'atanxa aka alwatanxa. Jilata Dario Pacheco. Jupax mä Diosan serviripa. Y jupamp chika Diosar serviri waljaninaka utjarakix, tanto jilanaka, kullakanaka. Jupanakaxa jaya maranakawa Diosarux servipxi. Jichhaxa jutiri sábado, mä jichhürjama, mä jichhürjama, jutiri sábado, jikxatasiñaniwa Cochabamba, Cochabamba markana. Kunalaykutix utjaniwa mä jach'a tantacht'asiwi taqi iglesia irpirinaka, Pastores del Mensaje de Malaquías 4:5, jupanakawa sarthapt'añänixa. Jilata Dario Pacheco, jupawa jawsthapt'ayistu mä tantachäwi, mä reunión ministerial jawkaru. Jumax siemprewa apastanxa, casi kimsa phaxsita, kimsa phaxsita apastanxa. Entonces, akawisaxa Cochabamba marka, ukankarakiñäniw ukhamaxa. Ukankapxaniwa seguramente, walja jilanaka, kawkha chiqanakantix Diosan wawanakapax trabajipxi, y diferentes departamentos, ukhamaraki aka Ciudad de La Paz, provincias uka lugaranakansa utjaraki, taqi jupanakawa invit'atätanxa. Ukhamaxa, hermanos pastores, jumanakaxa niyaw yatxapxtaxa. Jilata Dario Pacheco jupawa invit'istuxa, jupaw jawsthapt'awayi, jupaw anfitrión. Reunión ministerial ukataki ukhamax. Pastoranaka wakicht'asipxataw ukhamax jutir sábadoxa, yasta ukankañäniwa. Departamento de Cochabamba, Bolivia uraqina. Ukaxa, khaya Cochabamba, zona temporal. Ay, ukham satapï, uka lugaraxa, temporal, zona temporal, sector Tirani. Ay, uka wajanxaya jikxataschixa jilata Dario Pacheco, uka wajankiwa mä jach'a tabernáculo, jupanakaxa yasta ukanwa Diosarux servipxixa. Ukhamax ukanwa tantacht'asiñäni jutiri sábado, jutiri sábado. Aka radiotpacha, pastores, ministros, jumanakawa yasta amt'ayatäpxtaxa. Mayninakax seguramente sarantxapxätaw chika semanata. Tal vez mayninakax viernes alwa. Mayninakasti hasta aruma, viernes aruma, sábado qhantatxañataki, ¿no? Ukhamax ukanxa apasirakiniwa jornalpacha, reunión ministerial, ukhamaraki jayp'urux utjarakiniwa servicios de culto. Ukhamarakiwa domingosa mä servicio de culto como siempre. Y khitinakatix reunionat kiraqtapxanix pastoranaka jupanakampis junto. De repente yaqhip lugaranakatxa creyentenakax puripxarakini. Ay ukhama utjarakini ukhamax mä fiesta espiritual. Dios bendispanistanu. Ukhamax arumt'awaytanwa, hermanos de Cochabamba. Jupanakax yasta qhatapt'askiwa, jichhaxa qhatam, wali qhatamipuniw trabajt'asipki. Katuqt'añataki, hermanos pastores y ministros jupanakaru. Diosay ch'amchurpan jistanwa. Ukhamaxa Dios bendispan. Jay ukhamipanwa, hermanos, jilas kullakas. Jutir sabadoxaniwa aka radionkañaniti, seguramente yaqha jilatawa Diosan arunakapxa parlt'asinkarakini aka radiotxa. Bueno, jayt'awayañäni yaqha jilataru. Walja hermanonakaxa utjarakchixa, jupanakax ukhamax Diosan arup parlt'apxañaparakiya. Ukhamaxa suyt'apxamay ukhamaxa, hermanos, hermanas, diferente lugaranakana, ¿no? Entonces, ukawa munaraktan aka alwatanx awist'awañaraki, urapxarakitapï jumanakaxa, kunalaykutix Diosaxa manifestaspan uka tantachäwi taypina, aka tukuy tiemponakana, Diosax juk'amp arunakapa uñacht'ayistpan, qullan arunakap uñakipt'añataki uka tantachäwinxa, ukhamata diferente iglesianakansa, Diosan wawanakaparu parlt'añatakiraki, Diosan arunakapa aka tukuy mensaje, mensaje de Malaquías 4:5. Apanita mä profeta tuqi. Dios bendispan. Ukhamasti, arumt'araktanwa diferente lugaranakaru. Arumt'awaytan aka alwatanxa Argentina, Argentina, ukanxa siempre isch'ukt'istuwa mä qawqha familianaka, boliviano residentes, jupanaka utjixa, especialmente kullaka Cristina Cuela, esposoma wawanakama juma arumt'atätaxa aka alwatanxa. Diosax jumar bendispan, jumax siemprepuniwa ist'arakta aka Radio Tercer Éxodo, Argentina, Buenos Aires, uka lugarana. Ukhamaraki kullaka Agustina Vilma, jumas arumt'atarakïtawa, esposomampi, wawanakamampi, jumanakax siemprepuniwa ist'apxarakta aka Radio Tercer Éxodo. Dios bendispan. Ukhamaraki khitinakatixa diferentes lugaranakan jikxatasipxtaxkha Argentina markana, Mendoza lugarana, Argentina Mendoza, ukapachparaki Jujuy uka lugaranakana, Buenos Aires, ukan wali jach'a iglesia utjixa, walja chiqanakana. Diosax bendispan taqpacha aymar parlt'asiri jilanak kullakanaka, residentes bolivianos, jumanakwa arumt'atapxtax. Sigan adelante, sasa saniwapxsna jumanakarux. Diosar arkaskakiñän jiwasanakax. Siempre jak'acht'asisa, siempre suyt'asa. Uka suma alaxpacha Dios awkiru. Jupax cualquier ratuwa markaparux rikuxani, markapax aka uraqpachankchixaya. Ukhamarakiwa arumt'araktanxa, jilas kullakas, khitinakatixa São Paulo, Brasil, uka lugaranx walja boliviano, residentes bolivianos, aymar parlt'asiri jila kullakanakaw utjarakixa. Jupanakaruxa arumt'awaraktanwa Dios bendispan sasina. Uka jach'a marka São Paulo, ukhamaraki juk'ampi lugaranakan utjixa. Aymar parlt'asiri residentes bolivianos, creyentes en Cristo. Jupanakaru arumt'awaytanxa. Familia Javier, familia Cejas, jisa, familia Choque. Walja familianakaw jikxatasipxixa. Jupanakaruwa arumt'araktanxa aka alwatana. Jumanakax jila kullaka, Brasil markanxa asistipxtawa, utjchixay mä jach'a tabernáculo. Ukaruw asistipxtaxa casi 40 jila jilanak kullakanaka, boliviano aymar parlt'asirinaka. Sigan adelante, sasaw jumanakaruxa sanipxaraksmaxa. Ukhamaxa, arumt'araktanwa, kullakas jilas, Perú, Perú, diferente marka, jach'a markanakan, jisk'a markanakana, Perú lugaran utjix Diosan wawanakapax. Aymar parlt'asirinaka. Jisa. Boliviampi qurpthapi uka thiyanakanxay utjchixa, aymar parlt'asir jilanak kullakanakaxa. Ukhamax utjarakiw jach'a markarakanxa, khaya Lima markana. Familia Cuello ukankapxix, familia Carazas. Dios jumanakarux bendispan, Lima markana. Lima markanxa, walja, walja tantachäwinakaw utjarakixa. Ukhamax jumanakax sarantasipkakim, janipiniw jumanakax tantachasinxa armasipxätati. Diosan arupax siwa Hebreos librona, no dejen de congregarse. Domingonakax janiw khitis utapan quedasiñapäkit, taqiniwa Diosar yupaychirix puriñasax. Ukhamax arumt'araktanwa, jilatas, kullakas, khitinakatixa Pueblo Libre uka lugaran jikxatasipxi. Pomata lugarana. Calacota, ukax mä comunidad, ¿no? Huapaca Santiago, Huapaca San Miguel, Irujani, uka lugaranakanxay utjchixa. Diosan wawanakapax. Batallas, Batallas. Familia Aparicio. Jilata Aparicio, jumas arumt'atätawa. Diosax bendispanay ukhamaxa. Ukhamaraki arumt'araktanwa Puno lugarana, Puno. Uka lugaranx utjarakiw Diosan wawanakapaxa. Juliaca, Juliaca, ukanx yamas bastante utji Diosan wawanakapaxa, aymar laxra parlt'asirinaka. Familia Rojas, jumanakaw arumt'atäpxtax. Familia Callata. Familia Callata, familia Quispe. Jumanakaw arumt'atäpxta. Sigan adelante, sigan adelante. Ukhamarakiwa jach'a awatiri pastor Román Callata, familia Callata, jumanakaw arumt'atäpxtax. Dios bendispan, sigan adelante. Ukapachparakiwa arumt'araktanxa Wankani, Wankani. Familia Wanka, jupanakaruwa arumt'atanxa, uka lugarana, ¿no? Jisa. Wankani lugaranx walja jilanak kullakanakaw utjaraki. Aymar parlt'asirinakax jupanakarus arumt'araktan, jupanakax también ist'apxiw aka Radio Tercer Éxodo. Dios bendispan jumanakaru. Juk'ampi alaya, alaya, juk'amp alaya. Wankani, Wilki, juk'amp alaya. Ukax Machaqa marka, Machaqa marka. Jisa, Tabernáculo de Revelación, yo creo. Ukaxa Yaputiri uka lugarana. Jisa, familia Quispe, familia Rojas, jumanakawa arumt'atäpxtaxa. Jupanakax también wakichaskarakiwa mä convención, mä jach'a convención, yasta, agosto phaxsi qalltawi. Uka lugaran jupanakax yasta tantacht'asipxanix walja iglesianaka. Mä jach'a fiesta utjarakinixa, yasta uk preparasipkixa. Hermanos de Panascachi, ch'amañcht'asipxam, ch'amañcht'asipxam, Diosaw jumanakar yanapt'apxätamxa. Walik jumanakaxa tantacht'asipxäta uka jach'a convención ukana, ukax agosto phaxsina, qallta agosto phaxsina. Ukhamaxa pastor Orlando Mayta, jupaw uka lugaranxa yasta sarantayaskarakixa, juparus arumt'araktanwa, taqpacha diáconos, síndicos uka lugarana. Khitinakatix yasta prepart'asipkta uka jach'a convención. Diosax jumanakaru bendispan. Ukhamaw arumt'anipxsmaxa, jichhasti Diosan arunakap liyt'asiwarakiñäni, thaqt'asipxam. Primera de Samuel. Primera de Samuel, capítulo 4. Ukawjitatwa liyt'asiwayañäni Diosana arunakapa. A ver, versículos 15, ukkhatwa liyt'asiwayañäni. Jumanakarux invit'anipxsmawa radio isch'ukirinaka, jilas kullakas, khitinakatix aka alwatanx ist'apxta. Yaka jutir urunakans ist'apxäta, porque aka Diosan arunakap arst'at, predikt'at arunakax siempre YouTube, Face, ukankaskiwa. Jumanakax cualquier ratowa thaqt'apxañama Radio Tercer Éxodo. Ukar mantarant'apxäta, celularam tuqi, ya está. Ukan jumanakax ist'apxäta. Cualquier rato. Ukhamaxa, Diosax bendispan aka alwatana. Taqi jumanakarux invit'anipxsmaw, jumanakax liyt'apxätawa taqpach capítulo 4 de Primera de Samuel. Taqpach capítulo jumanaka liyt'apxäta. Versículos 1 ukhata hasta versículo 22. Ukat jumanakax juk'ampi, juk'ampi entiendipxätax. Nayax aka radionxa, ya está, tiempox sarakirakchixay, ukhamaxa partes importantenakakwa liyt'ani aka alwatanxa. Ukhamax versículos 15, ukhat qalltawayañäni. Primera de Samuel, capítulo 4, verso 15. Ukawjitat nayraqataruxa, castellan aruna akham sasaw qillqt'ata Santa Bibliana. Era ya Elí de edad de 98 años, y sus ojos se habían entenebrecido de modo que no podía ver. Gloria a Dios, gloria a Dios. Y dijo, pues, aquel hombre a Elí: "Yo vengo de la batalla, yo he escapado hoy del combate". Y él dijo: "¿Qué ha acontecido, hijo mío?". Y el mensajero respondió y dijo: "Israel huyó delante de los filisteos, y también fue hecha gran mortandad en el pueblo. Y también tus dos hijos, Ofni y Finees, son muertos, y el arca de Dios fue tomada". Y aconteció que como que él hizo mención del arca de Dios, Elí cayó hacia atrás de la silla al lado de la puerta, y quiebrósele la cerviz, y murió, porque era hombre viejo y pesado. Había juzgado a Israel 40 años. Y su nuera, la mujer de Finees, que estaba preñada, cercana al parto, oyendo el rumor que el arca de Dios era tomado, y muertos su suegro, su marido, encorvóse y parió, porque sus dolores se habían ya derramado por ella. Y al tiempo que se moría, decíales las que estaban junto a ellas: "No tengáis temor, porque has parido un hijo". Mas ella no respondió: "Paró, mientes", ¿ya? Ni "paró, mientes". Y llamó el niño Icabod, diciendo: "Traspasado es la gloria de Israel por el arca de Dios que fue tomado". Y porque era muerto su suegro y su marido. Dijo, pues: "Traspasado es la gloria de Israel, porque el arca de Dios fue tomado". Mayampi liyt'a versículo 21, versículo 22. Y llamó a aquel niño Icabod, ist'am wali, Icabod, diciendo: "Traspasado es la gloria de Israel por el arca de Dios que fue tomado, y porque era muerto su suegro y su marido". Y dijo, pues: "Traspasado es la gloria de Israel, porque el arca de Dios fue tomado". Dios bendispan arunakaparu. Kunja nusparkañasa aka qullana Diosan arunakapax. Icabod. Hebreo laqha aruchixaya. Icabod sañ munixa, castellanonx siw Icabod, ukax sañ munataynaxa, traspasada es la gloria de Dios de Israel. Mä arunx sisnawa, Diosaxa Israel markarux jaytanukxiwa. Elí familiarusa jaytanukxiwa. Kunja llakisiñas ukax. Diosax jaytxaspati. Jisa. Khititixa Diosat arunakapat larusi, p'inqasi. Khititixa Diosaru, kunapachatix Diosax qhispiyasiñ puriy, salvación puriy, bendición Diosax apani. Ukat ukar jan ist'ikixa, ukar jan kaskixa, ukar p'inqachixa, ukat Diosat larusixa. Bueno, Diosax jaytanukxiw, Diosax tijt'xiw. Jisa. Ukax qillqatawa. Santa Biblianxa Mateos capítulo 10. A ver, thaqt'asipxam. Janitix jumax creekstax. Akham sasawa Diosan arunakapanx qillqt'ata. A ver, jikxatasiñäni Evangelio de Mateo, capítulo 10. Gloria al Señor. Versículos 14. Mateo 10, verso 14, ukanx siwa: Cualquiera que no os recibiere, ni oyere vuestras palabras, salid de aquella casa o ciudad y sacudid el polvo de vuestros pies. Oh, kunja llakiskañas. Khitinakatix jumanakaru, jumanaka Diosan arunakap parliri, jumanakaru jan katuqapkätam, ni ist'apkanis. No importa mä familiapas, mä markapas, jach'a markapas, jisk'a markapas. Khitinakatix jan katuqapkän, jan ist'apkani. Jumanakaxa uka markatx mistuwayxapxam. Mä familianisa uka utatx mistuwayxapxam. Wiskhunakamsa, zapatonakams thatsusxapxam, uka laq'a polvonaks thalarasipxam. Kayunakamata. Versículos 15 siwa: De cierto os digo que el castigo será más tolerable a la tierra de los de Sodoma y de Gomorra en el día del juicio que aquella ciudad. Gloria a Dios. Kunja, kunja ukax sustjaskayas. Kamsis Diosaxa. Diosax siwa: Khitinakatix jan ist'kani aka Diosan arunakapa, khitinakatix Diosan arunakap parlirirus jan katuqkani. No importa mä familiapas, mä markapas, jach'a markapas, jisk'a markapas. Sitix mä markasa jan munkani aka Diosan arunakap ist'aña, ni Diosan khitanitanakaparus katuqkani. Diosax siwa: Jumanakax mistxapxam. Uka markan zapatonakamar uka laq'as polvos makhatchin ukanaks thalarasxapxam. Jupanakax mä uruw taripxatani. Mä uruw jupanakaxa cuenta mayitani. Gloria a Dios. Kunja fuertesku arunakax. Janiw Diosampix burlasksnat. Janiw Diosampix anatasksnat. Diosan arupaxa qullana, kimskut qullana. Diosax merecew respeto. Porque Diosawa jilirinsa jiliripa. Diosawa munañaninsa munañanipa. Diosawa, Señor Jesucristowa reyinakansa reyipa. Ukatx wakisipuniwa Diosarux churaña respeto. Arunakaparux churaña respeto. Diosan wawanakaparus qullan arunaka arsurirus churañasa respeto. Walwalista. Janiw Diosampix anatasksnati. Janiw Diosampix phiskasksnati. Diosax mereciw respeto. Ukhamarak arupas. Gloria a Dios. Ukatwa Diosaxa saskänxa aka khitatanakaru, Diosax khitarpayänwa, paninitha, paninitha, kunapachatix Jesucristox uraqinkän ukkhaxa. Sarapxam, parlanipxam aka evangelio arunaka. Nayan arunakax arsunipxam. Mä familiarus, jisk'a markarus, jach'a markarus, taqinu, reyipxas, qamiripxas, pobrepxas, taqinir parlapxam. Sarapxam. Khitinakay jan katuqapkchïtamti. Khitinakay jan munkchiniti. A jumanakax uka wiskhunakaman, zapatonakaman laq'a polvos thalarsinipxam, ukat sarxapxam, mistxapxam. Uka markats, uka utats, uka familia taypits. Mä uruw jupanakax taripatani. Kunjamas Sodoma y Gomorra uka markanakax jan munkänti Diosan arunakapa. Diosan khitataparus, uka Sodoma, Gomorra markan. Uka Diosax angelanak khitän. Ukarus yast jupanakax katuntañ munapxän, ñanqhachañ munapxän. Ukat Diosax uka markarakanux ninampi nakhantayas chhaqay. Ukat juk'ampiniw siw juicio urunx khitinakatix aka evangelio, aka Diosan arunakap jan munkani, jan ist'añ munkani. Diosan khitatanakaparus uñisini, larch'ukini. Diosaw encargasin mä urux jupanakata. Entonces, Icabod, ukax sañ munixa Diosax jaytanukxiw, jisa, khitinakatix jan munk ukanakarux Diosax jaytanukxipï. Jaytanukxiwa. Akax mä historia Israel marka tiempon pasan, jumanakaxa liyt'apxataw. Taqpach capítulo 4 de Primera de Samuel, ukat juk'amp entiendipxät. Aka radion nayaxa mawk'a partinakakwa palt'anipxsmax aka radio tuqxa. Utjänwa mä sacerdote Israel marka taypinxa, sutipax satänwa Elí. Aka sacerdotesti Israel markaru Diosan arunakap parlirïnwa. Diosat sacrificionak luqtiri, Diosan utapan. Sacerdote ukax mä pastoramp sasirakiw, mä ministro. ¿No? Mä ministro. Entonces, aka sacerdotexa, aka ministrox, aka pastorax sañäni, janchinx wali chuymanïxataynaw, uksiw akanx Biblian liyt'awaytanx. Era ya Elí de edad de 98 años, yasta jupax 98, yasta ña 100, casi 100 jak'a maranakanïxänwa. 98 años. Walja maranakay, ¿janicha? Además, aka Elí ukaxa, jupax mä sacerdotjamax, sañäni mä pastorjam, mä ministrjamaxa, 40 maranakwa Diosan arunakap parlatay ministratayna Israel markataki. Ukat yastupach chuymanïxanu. Nayrapas yas chhayphuntxarakïn, juykt'awayxanu. Aka Elí ukaxa pä yuqanïnwa, yuqall wawanakani. Ofni, Finees, jan ukham sutininak. Jumanakaw liyt'apxäta, capítulo 3, capítulo 4, aka Primera de Samuel. Aka ministro, sacerdote, wawanakapampi, ukhamaraki Israel marka uka tiempona, jupanakax saraqtxapxataynaw juk'atta, juk'atta Diosatxa. Juk'at juk'atxaw thayarawayxapxatayna, armt'asxapxatayna Diosat. Aka pastor, sacerdote Elí ukax yast chuymanïxarakitayna. Wawanakapax también Diosan arunakapatx juk'at juk'atwa armt'asxapxatayna, Diosan arunakaps taksusxapxatayna, maneranakaparuw sarnaqxapxatayna. Israel markas ukhamaraki, jay ukatwa jupanakax aka jach'a nuwasiñan, aka jach'a batallana filisteonak contra, jupanakax jikxatasxapxatayna q'ala atipjata. Enemigona atipjata. Aka sacerdote jupana yuqanakapas yasta uka jach'a batallan jiwarxapxatayna. Todavía uka arca del pacto. Kunas uka arcaxa? Uka arcaxa mä jisk'a babular uñtatänwa, uka manqhankänwa 10 kamachit, kuntix Moisesatak Diosax qillqawaykänxa monte Sinaí. Ukanxa los 10 mandamientos, ukax uka manqhankänwa. Uka 10 kamachix qalar qillqt'ata Diosan luk'anapampi, ukax representaskänwa pachpa Diosaru. Kunjamatix aka Biblias representaraki pachpa Diosaru, aka Bibliax satawa carta de amor, Dios en forma de letra. Ukhamarakiwa uka 10 kamachix qalar qillqt'atäkän ukax representaskäna pachpa Diosaru. Ukawa uka arca, uka babul manqhankänxa, ukanwa arca de alianza, sacerdotenaka ukx apnaqänxa. Uka Diosan arupasa enemigon amparapan prisionero katuntataw jikxatasxatayna. Ukham siwa liyt'awaytanxa. Aka jach'a batallan Israel markax atipjat. Aka pastoran Elí sacerdote jupan wawanakapas jiwarayat. Israel markas q'al atipjat, walja walja ejércitonakaw, Israel soldadonakaw jiwarwayxänxa, porque liyt'awaytan akanxa, había una grande mortandad. Walja israelitanakaw aka jach'a batallanx jiwarxapxäna. Kunats ukhamäpachäna? Es que Israel markaxa Diosat armt'asxapxatayna, munañanakaparuw sarnaqxapxatayna, amtanakaparuw jupanakax sarnaqxapxatayna. Ukatwa jupanakaxa enemigompi atipjatänxa. Kuns taqi akanakax parlistu? Kuns akanakax uñacht'ayistu? Diosaxa Machaq Testamentona apóstol Pablon lakaptuqxa jiwasanakarux parlistuwa que Mirq'i Testamentoxa mä ch'iwiwa, mä ch'iwiwa, mä uñtasiwiw jiwasataki. Ukhamaxa Diosan markapa creyentes, Diosarux wakisiw respetaña. Janiw Diosampix burlasksnata. Creyentenaka, jilas, kullakas, jumax Diosampi comprometitätaxaya. Sitix comprometitästanx Diosampix, uka compromisox Phuqañasawa, phuqañasapuniw ukxa. Kunürkamay Diosax jakañchüchistan aka uraqin ukkhakama. Jisa. Ukampis waljaninakaw Diosampi comprometesïsinxa, uka compromiso armt'asxapxi, ukatsti yasta jupanakaxa Diosar tijt'awayxapxi. Iglesian Diosar arkañäkän ukanakas tijt'awayxapxi. Jupanakax sarxapxiw negocionakaparu, yasta utanakaparu, denominacionanakaparu, etcétera, etcétera. Como que Diosax armkaspas ukham. Janiwa, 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 janiwa armkanit Diosaxa. Mä urux Diosax taripjapuniniwa. Uka kasta personanakar. Jisa. Ukat jumanakarux sapxsma. Janiw Diosampix burlasksnat. Diosampix mä cosa serio. Ukat qillqt'atax mayawjanx, creo que Machaq Testamenton. Horrenda cosa es llegar a las manos de Dios. Jisa. Mejor sapänan ist'añama. Pero jichhaxa Diosax siwa, taqiw ist'añapaxa aka arunakxa. Todavía, Evangelio de Mateo, capítulo 24, ukanx todavía akham siwa. Versículos 14. Mateo 24, verso 14, ukanx siwa: "Y será predicado este evangelio del reino en todo el mundo, por testimonio a todos los gentiles", ukax sañ munixa, a todas las naciones. Entonces vendrá el fin. Vendrá el fin. ¿Ve? Janira tukuy purinkipanxa, aka evangelio Diosan arunakapaw parlatañapa, taqi markanakaru, taqi jaqinakaru, kunayman laxra parliri markanakaruwa parlatañapa aka Diosan arunakapax. Munapxpasa, janis munapxpan, ist'apxañapaw, parlatañapaw. Diosaw ukhamsi. Janiw ukax khits atajkaspat. Inamayawa aka Biblianaks phichhantasipkani, inamayawa Diosan arunakap arsurinakarus arkanaqapxani, carcelanakar uskuntapxani. Janiwa Diosan arupax sayt'ayatäkaspati. Janiwa aka evangeliox sayt'ayatäkaspati. Evangeliox continuaskakiwa, continuaskakiwa, yasta. Ruywanak taypisa, yasta, qullunak taypisa, no importa, nina taypisa, uma taypisa, yasta, evangeliox Diosan arupax pasaskakiwa. Gloria a Dios. Pero khitinakatix jan ist'kani. Ist'kasas juq'ar tukxani. Yatkasas, yasta, munañap lurasxani. Jupanakarux solamente suyt'iw juicio. Juicio. Diosax también jupanakarux apanukxiw, antutxiw, uk sañ munix Icabod, Diosax jaytxiw, Diosan gloriapax janiw jupanakampïxit, Diosan khuyapayasiñapax janiw jupanakampïxit, qullan ajayux janiw jupanakampïxit. Ukaw pasanx Israel markanxa. Kunapachatix aka sacerdote Elí ist'atayna que uka jach'a nuwasiwin enemigompi, filisteonakamp nuwasiwin uka jach'a batallanxa, wawanakapax jiwarxän, ejércitos jiwxän, Israel markax atipjatän. Uka noticia katuqänxa, mä mensajero tuqi, Bibliax siw jupax qunt'ataskän akham mä sillana, uk ist'asinxa yasta aka ministro, aka sacerdote, khititix 40 maranaka predicän, apnaqkän Israel marka taypina, Jupax qhipäxaru desmayxatayna, levitatxani hasta ukkharu jiwt'awayxarakïna. Kunja llakisiñas. Uka urunakanx maynïri yuqall wawapana esposapa, pax Eliupan yuqch'apäxaspay, ¿no? Nuera si Bibliax. Pax usuraqïtaynawa. Y uka horasaw también aka yuqch'apax usuraqïxasina, esposopan batallan jiwat yatxasin, suegropas jiwat yatxasin, yast dolor de partox puriwayatayn. Pasir paltan janicha dolor de parto katxa, pasir programan. Ukapachaw katxatayn dolor de parto. Uka horasaw jupax wawachasxatayn mä jisk'a yuqall wawa. Uka yuqall wawaruwa uskt'awayatayn uka suti. Icabod. Icabod. Kun sañ munanx uka palabra Icabod? Ukax sañ munataynawa, Diosaxa Israel markaru jaytanukxiw, antutt'awayxiw, Diosaxa niw jupanakampïxit. Kunja llakisiñas ukax. Diosax antutt'apachati, jisa, Diosax antutt'iw. Khitinakatix Diosat armt'asxi jupanakaru. A ver, liyt'añaniwa Evangelio de Mateo. Creo que jikxatasiwa capítulo 23, me parece. A ver, thaqt'awañan, thaqt'awañani, ya hasta uraw takxatistu, apurt'asiñani ukhamaxa. A ver, Mateo libro mayampi, capítulo 23, yo creo que ukhankiwa. Jisa. Mateo 23, Evangelio de Mateo. Akham siwa. Versículos 36, ukhat qalltañäni. Sasaw si akham castellanonxa. De cierto os digo que todo esto vendrá sobre esta generación. Jerusalén, Jerusalén, que matas a los profetas y apedreas a los que son enviados a ti. ¿Cuántas veces quise juntar tus hijos como la gallina junta sus pollos debajo de sus alas, y no quisiste? Y no quisiste. Y aquí vuestra casa os es dejada desierta. Y aquí vuestra casa es ya dejado, abandonado. En otras palabras, yo ya no estoy con ustedes. Les suelto, los dejo. ¿Por qué? Kunat. Oh, Diosax jachanak willti. Jerusalén, Jerusalén, siwa. Jumanakaruxa nayaxa munasipxsma. Jumanakarux nayax khithanta predicirinak, pastoranak, evangelistanak, salvación arunak apt'at, qullan arunak apt'at, bendición arunak apt'at, qhispiyasipxañamantaki. Jumanakax kamachapxtasa. Uka khithanit, nayan khithanit mensajeronakarux, profetanakarus qalampi k'upjapxta. Markat marka arkanaqapxta. Sutichjapxta, carcelar llawintapxta. Kunja llakiskiñasa. Nayax jumanakaruxa Jerusalén, mä wallpax chiwchinakapar chiqapamp qhumantixa, thaya horasansa, taqi jan walinakatsa, ukhampa munayät jumanakarux qhumantaña. Jumanakaruxa imant'aña, qhispiyaña, bendiciña, wiñay jakañ churaña. Pero jumanakasti janiw munapktati. Jumanakasti arkanaqapxist, qalamp k'upjapxist. Janiw solamente ukak, jan ukaxa todavía Diosarux ch'akkatapxi, palabrarux. Crucificapxi. Ukat jichhax jumanakan utanakamax, markanakamas, familianakamas q'al jichhaxa antutt'atäxapxtaw. Ukat siw aka versículos 38 kanxa. Y aquí vuestra casa os es dejada desierta. Jichhax antutt'atäxapxtaw. Jaytanukt'atäxapxtaw. Inamayaw urapxätas, inamayaw arnaqanipxität, inamayäniw taqikunas, janiw nayax ist'apkämati. Kunja ukax llakiskiñasa. Icabod. Jichhürux ukaw qillqt'atax taqi lugaran, taqi markan, jisk'a markan, jach'a markan, aun todavía iglesianakan, Icabod, Diosax antutt'xiw, Diosax dijt'awayxiw, kunat, kunalaykutix janiw jupanakax katuqapkiti aka glorioso evangelio. Janiw katuqapkiti Diosan khithataparu. Janiw katuqapkiti Diosan mensajeroparu. Diosax aka tiemponx khithani mä mensajero, séptimo ángel. Khithaniwayi mä profeta Elías, mä mensaje apt'ata. Waljaninakaw larusipxi, p'inqachapxi. Waljaninakaw burlasipxi. Waljaninakaw sapxi, kuna profeta, kawki profeta, janiw utjkit profetax aka tiemponakanxa. Kunja llakiskiñasa. Icabod, Elí urunakapanjam. Elí urunakapan waljaninakaw. Porque uka tiempon Diosax aptan mä profeta. Uka profetasti Samuel satanwa, Samuel, Samuel, jisa. Oh, Samuel. Ukanwa Diosan profetapax Diosax yasta Samuel juparuwa mä instrumento tukt'ayasina. Diosax mä profetampipuniw trabaji. Elí ukax yasta chuymanïxan, Elí ukax yasta nayrapas janiw uñjxänti. Primera Samuel capítulo 3 ukanx siwa, uka tiempon janiw visionanakas utjxänti. Parece que Diosax jithiqtxänwa Israel marka taypit. Porque Israel markax yasta armt'asiwayxän, llaphirxänwa. Janikiw yasta Diosa chuymäxapxänti. Jay uka pachpa tiemporu jichhürux puriwayxtan, aka tukuy tiemponxa. Aka tukuy tiempo, aka tiempo, última edad de la iglesia Laodicea. Uka condicionaru jaqix tukxi, uka condicionaru iglesianakas tukxi, uka condicionaru creyentenakas tukxi, llaphi, q'alala, juykhu. Walja pastoranakaw lo mismo, juykhu, q'alala, iglesianakas ukhamaraki, qillqt'atäxiw, Icabod, Diosax jaytanukxiw, Diosax dijt'awayxiw. Kunja ukax nusparkañasa. Jisa. Aka evangeliox yast predicataw kunayman laxranakat, aka uraqpachan, janiw utjit excusa jichhax, janiw khitisxaspat, janiw nax yatkayät, janiw ist'xayät. Diosax khithaniw jisk'a chachanak, jach'a chachanak, kunayman sutininak, ukanakax mensajeros, pastores, predicadores, profetas, ángeles de Dios, Diosan arupampi. Jaqix katuqiti, jaqix ist'iti, reyinakax ist'apxiti. Janiwa. Uka pachpakïnwa Cristo tiemponxa. Diosaxa alaxpachat saraqani. Diosäkasin janchir tukt'away. Apani salvación, apani qhispiyasiñ, apani bendición, apani vida eterna. Israel markataki, Jerusalén, oh, katuqiti, qalampi k'upjapxi, sutichjapxi, arkanaqapxi, carcelar llawintapxi. Entonces kunakïxansa qillqt'ataxan Icabod. Diosax antut'xiw, Diosax tijt'awayxiw. Uksañ munix. Ukat Diosas jachaway, Jerusalén, Jerusalén. Qawqha kutiw mä wallpjam qhumant'añ munayät jumanakaru. Pero jumanakasti Khitinakatix khitanipxsna ukanakarux katjapxt, qalampi k'upjapxt, carcelar lläwintapxt, p'inqachjapxt, larusipxt. Chhax lijt'awayxapxsmaw. Utanakamas, familianakamas, iglesianakamas antutt'atäxiw. Janiw responsablexät. Ukapachpakiw aka tiemponxa qillqt'atäxi Icabod. Munat jila, munat kullaka, p'arxtam, p'arxtam, todavía Diosan graciapa khuyapayasiñap utjkipan, janir jayp'ükipan. Kunjamas familiamax Diosampïskiti, kunjamäta sumax Diosampïsktati, iglesianaka kunjamäsipktasa, pastoranaka kunjamäsipktasa, Diosampïsipktati. Jan ukax antutt'awayxtach, tijt'awayxtach, cultur saranch, oración luranch. Diosan Bibliaps, librops, mä k'uchurukich liwk'atawayxta, mensajenaks apkatawayxta. Ukatarak, ukataraki Diosast qillqantxaspa Icabod, Icabod. Antutt'awayxsmaw, Diosax tijt'awayxsmaw. Janik ukhamäpxati. Janik ukhamäpxati, pero parece que ukawjaruw puriwaytanxa. Tukuy tiempon. La gloria de Dios se ha apartado. Ojalá ukhamäspati. Dios bendispan, akhakamaw parlt'aniwayapxsma, Diosan arunakapa. Jumanakan jilatam hermano Lino. Dios jumanakampïpan sasaw saniwayapxsma. Diosax permitistanixa, Dios mediante, jutirinakanwa purt'asinkañäni. Jumaxa arumt'araktan aka alwatanxa, taqpacha hermanos del Tabernáculo del Señor Jesucristo, jumanakas wakicht'asipxam, yasta qharurux taqini, taqini, Diosan utapar puriñäni, Diosar serviñäni, Diosar alawañäni, Diosar q'uchuñäni, arunakap compartiñäni. Taqi lugarana. Dios bendispan, Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.